Біздің жер планетамыз жарты судан тұрады екен. Яғни қоршаған ортамызды, жерімізді, яғни сулар қоршап тұр. Мұхиттардан тұрады. Әй, Мырзахан! Не ақылдан бөліп тұрсың? Кел мұнда! Сонымен, қанша мұхит бар екен? Ой, ағай, ол білмейді дейсің. Төртеу бар да, төртеу бар. Қандай мұхит бар екен? Жазықтың інісі мұхит, тыртық мұхит, мыртық мұхит, жалпақ мұхит болды ғой. Не деп тұрайын мұнда? Отыр орныңа. Ай, мен одан басқа мұхит білмеймін ғой. Отыр орныңа. Екі саған. Екі ағай. Рахмет ағай, қайтарам ағай, рахмет сізге.